Eestis on üks mees olemas, kes teeb kõike tuulejõul. Ja tema nimi on Neander Taal. Nüüd tegude juurde. Mul on niisugune tunne, et te soovitate seda maakera hakata siin peeletama. Jah. Ära peeletama. Kas see, lähme korra lähemale, kas see teile tundu natukene niisugune ülejõu käib? Metall. Ta on teil. Metall. Ma usun. Ta on üks kuus. Selle ma peeretan siit minema. Olete kindel? Jaa. Selles ma olen veendunud. Ei usu. Rahvas ei usu. Ei. Kas näitab kohe? Okei. Uskumatu! Kandetaal! Tulge siia taga, siis on tõesti uskumatu. Võib öelda, et te võtsite oma need väga suured saladus nagu loomariga. Läksin minu metsa ja vaadan, jänes hüppab ringi. Hakkasin lähemalt uurima, et mis ta ringi hüppab ja kuidas ta teeb. Tuli me, et jänes hüppab ringi ja teeb seda kõhutuulte jõul. See hüppe ongi kõhu iga hüppega kengi laks. Jänes ei taha hüppata. Tegelikult. Jänes on tegelikult olema ausad. Roomaja. Roomaja. Seda ma arvasin. Aga elu mängib vembu ja näitas pikk nina jänesele selles mõttes, kui minna nii natuke luulisemaks. Detailide. Ja ma hakkasin seda asja uurima ja tuleb välja, sama teema on ka kängurudel. Ja mis mind väga üllatas, kui ma pilti vaatsin, siis ei üllatanud, on antiloobid. Hüppavad samalik. See on metsik mõe, mis jõud seal taga on. Selline loom üles tõsta. Ja mis vaik, mis džungli vaikusest me räägime sel juhul. No, tänan! Mille ei ole selline väikene? Ei, ma olen ise koju. Okei, tänan kõik!